Wunpawng Wunpawng Shanglawt Hpyen Dap, KIA masat 1 dap bang, masat 7 dap dung ginra, Putau ginwang, Sumpi Yang hte, Wadam mare lapran, I Hka A Hka Nu maga de shang chyinglau hkawm ai. Myen Hpyen Gumshem Dap Hpyen Hpung hpe March praw 1 ya jahpawt hkying 9 minit 20 aten daram hta, KIA hte KPDF pawng hpawng hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai lam nga ai. Hpyen n-gun jat sa wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap hpyen hpung ni hpe KIA hte PDF pawng hpawng hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, lahkawng maga gasat poi byin ai rai nna, Myen Hpyen Gumshem jet nbungli lahkawng mung shana maga hkying 2 minit 36 aten daram kaw nna, gasat poi byin ai shara de bawm wa jahkrat ai lam nga ai hte, shiga law la hkum tsup hpe gaw naw sawk sagawn nga ding yang re. KIA hte masat 7 dap dung ginra hta mung, February praw kaw nna, dai ginra hta shang chyinglau hkawm ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpe, KIA hte KPDF pawng hpawng hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, gasat poi matut manoi byin nga ai re. Gasat poi byin ai ten ni hta Myen Hpyen Gumshem Dap maga na, Chyinggap bum de hpyen n-gun jat bang ai lam ding yang re majaw, ya aten du hkra gasat poi matut manoi naw byin nga ai re. Lai wa sai February 27 ya shani hta mung, Putau maga na sa wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap n-gun latsa jan lawm ai hpyen shamu shamawt hpung ni, Chyinggap bum de hpyen n-gun jat lung wa ai lam lapran gaw, KIA hte KPDF pawng hpawng hpung ni hkap shingla gasat ai hta, gasat poi laja lana byin ai lam nga sai re.